Ay, may dala ka? Ay, pasiguro ka talaga. Ulam yan. Ay, kuha ka rin ng shell, nak. Sabaw lang. Sabaw. Sarap. Oh, nakakuha, oh. Akin na, kung ulam na din. Oh, nakakuha siya. Pulot ka rin. Oy, anyo na taltalikudan na ito, Ibig. Wait. Pulot ka rin, nak. Imahog ni sir sa ilo. Ray! Paano na kami, oh? Adi kamera ko. Gulat ka? Nakiniri. Adi mo na pa? Ay. Baga na kung kinimahila. Ipunin na lang natin pag ano na. Sarap? O, tahong. Bibi, tahong. Dali, swimming ka na, oh. Ay, oh, tatawag. Oh, pwede yan. Dali, swimming ka, dali. Ganun, oh, kumain, ganun. Ganun, oh, ganyan. Sige, higa mo. Sige, ganyan. Oh, galing. Yan naman, hindi medyo mas lapa. Aligat pa. Iinat mo, dumi na yung damit. Lakat ta. Daan-daan. Ay.